Оттон бүгүн муус устар 15 күнүгэр аан дойдуга культура күнэ бэлиэтэнэр. Уонна биһиэхэ бастакы ыалдьыппыт кэллэ, студиябытыгар тиийэн кэллэ. Кинини көрсүөҕүҥ. Ол курдук биһи ыалдьыппыт Малгарова Елена 3D библиотеката библиотекатын 19 филиалын сэбиэдиссэйэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Елена бэйэн үлэн туһунан библиотека 3D библиотека туһунан үлэҕин сырдатыан дуо? Аха, биһиги библиотекабыт 19 филиал диэн буолар. Куорат үрдүнэн. Куорат үрдүнэн элбэх библиотека бар буолла дии. Ол ол биирдэстэрэ иһиэнэ. Ол биирдэстэрэ аха биһиэнэ. Биһиги буоллаҕынан ити Кыайыы болуоссатын таһыгар барбыт. Аха, урут уруккаттан үлэлиибит. Араас тэрээһиннэр буолаллар. Араас элбэх проектордаахпыт. Холобур, ханнык проектор, самый улахан проектор эһи үлэҕэ киллэрбиккитий? Хас биирдии библиотека уопсайынан маннык локальнай проектордаах буолар һэ. Ураты проект. Аха, именно бу библиотека эрэ иһигэр буолар диэн. Ол оннук холобура биһиэхэ Ютубка тахсар кутталлаах кэпсээн баар, мемоджи диэн хахалыы үөрэниэн баҕалаах оҕолорго үчүгэй бай видео уроктар бааллар. Ону таһынан буоллаҕынан бу соторутааҕыта Ясный ум диэн хаастаах дьоҥҥо аналлаах эмиэ бырайыак саҕаламмыта. Аха, ол туһунан кэпсиигин? Биир наһаа үчүгэй туһунан кэпсиибин да. Биһиэхэ буоллаҕына Кыайыы болуоссатын устунан үчүгэй баайы экскурсиялар буолаллар. Аха, ол ону биһиги главный библиотекарьбыт Розалия Кимовна оҥорор. Тоҕо именно Кыайыы болуоссата ити 202-ке турарый? Холобура хэп, элбэх баай киһи билбэт, ону ити стелла бар дии. Баай хэп. Ону үксүн Манчаары Баһылай көтүтэн иһэр дии саныыллар. Холобура. Оннук. Аха. Ону ити Оннук буолбатах. Оннук буолбатах, аха. Ким көтүтэн иһэрий оччоҕуна сырдатыан до? Эбэтэр ол экскурсияҕа эрэ кэпсииллэр ду? Ону экскурсияҕа кэллэххитинэ билиэххитин. Ол экскурсияҕа хайдах хуруттаралларый? Биһи нүөмэрбитигэр биллиэххитин сөп. Два гиска булан баран Два гиска, аха. Хабарова хүрбэһэттэ дроп один диэҥҥэ барбыт. Онно үчүгэй байтык суруйтаран баран оҕолорго ити оскуола оҕолоругар игин үчүгэй бай буолу студеннарга оннуттан улахан да дьоннор билбэттэр Группанан, кылааһынан кэлиэххэ сөп дии, эрдэттэн суруттаран баран. Эрдэттэн суруйтаран. Олус үчүгэй дии, бу Дьокуускайынан холобур экскурсиялар бааллара уонна чуолаан ити 202 микрорайоҥҥа дии. Аха, ити 202-ке солдат Туймаада диэн эмиэ мемориальный комплекс бар дии холобура. Аха, хорохтор эмиэ билбэттэр. Ол онон эмиэ холобура экскурсия ыытыахпытын сөп. Э, ото сотору билигин Сахабыт сирин күнэ буолуо, Кыайыы күнэ буолуо, онно аналлаах тэрээһиннэргэ холобур воспитательнай үлэҕэ дии, оскуолаҕа, уһуйааҥҥа үлэлиир истээччилэрбитигэр эмиэ этиэхпит этэ. Холобур, 3D библиотека ыытар экскурсиятыгар суруттарын диэн ыҥырабыт. Уонна салгыы ыйытыгым бу тоҕо 3D библиотека диэн ааттаммыккытый? Холобур, киһи иһит бастакытын истэн баран 3D диэн туох ассоциация кэлэрий? Холобур, Виртуальные очки. Виртуальная реальность. Онтон эһиэхэ тоҕо 3D диэний? Ага. Биһи библиотекабыт урут-урут бизнес-библиотека этэ. Ол аата хайдах? Онно туох баар юридическая литература деген барыта баар этэ. Ол хаҕаны били юристар наһаа биһиджиттара дии. Аха. Бум буола сылдьыбыта. Аны ол хаҕаны интернет, Google, Яндекс суох. Ол иһин хайыллар этэ дьонно. Кинигэннэн кинигэҕэ көрдүүллэр этэ. Аха. Оннук этэһэ бастаан историята. Онтон бу кэлиҥҥи сылларга публичная библиотека буолан 3D диэн буолбут эһэп. Ону үксүн наһаа ыйыталлар аха. Тоҕо 3D? Ханна баарыйачыкы гин диэбит курдук эп. Ону дьигинэн 3D диэн ити үс Д буква диэн. Для дела, души, досуга диэн. То есть чуолаан эттэхаттан да дьоннор биһиэхэ кэллэхтэринэн ити үс хайысханан тэрээһиннэр уонна конечно же кинигэлэри булаллар. Сөп. 3D диэн для дела, души и досуга. Елена, бэйэн тускунан кылгастык кэпсиэн до бу библиотека хэбиэдиссэйиттэн ураты эн туох оруоллааххыный уонна бэйэн олоҕун туһунан кылгастык улахан саамай сүрүн этээптэрин үллэстиэн дуу уонна бу библиотекарь идэтигэр эн хайдах кэлбиккини холобур үксүн туох диэн ассоциация баарбата дьоҥҥо библиотекарь диэн саастаах киһи соҕотох библиотекаҕа олорор уу чумпу диэн оннук ассоциация кэлэр дии онтон эн ол туоҕу стереотип диэн дии нууччалы ол стереотибы эн алдьатар бэйэм холобургунан алдьаттаҕын дии эдэр кыыскын уонна бу сүүрэ-көтө үлэлии-хамныы сылдьаҕын эһиги библиотекаҕытыгар мин ааҕааччы быһыытынан былырыын сайыҥҥыттан сылдьабын уонна наар кэтээн көрөбүн наар туох эрэ хамсаныы наар туох эрэ саҥа сүүрээн буолар дии ону хайдах кэлбиккиний хайдах ити идэни талбыккыный кэпсиэн дуо биһистээччилэрбитигэр Аан бастаан үлэһит буоларбар учуутал этим. Нуучча тылын учуутала һэ. Ханна үөрэммиккиний? Бу манна ЕГУга. Аха, куоракка филологическай факультеты бүтэрбитим. Онтон Сунтаарга учууталлыы барбытым. Уонна 9 сылы быһа онно учууталынан сылдьыбытым. Онтон чэ олохпор уларыйыы буолан куоракка көһөн кэлбитим. Уонна алта, алта ыйы быһа Инстаграм нөҥүө хамсаммытым. Онно тугунан дьарыктаммыккыный? Онно хакаска текстары суруйар этим, ахтыылары. Билигин онон дьарыктанаҕын дуттун? Билигин буолаанан ити улахан эрэ хакастыралабын. Аха, ахтыылар игин курдук, ити кыччыгый пост суруйааһыныгар игин уже улаханнык киирсибэппин. Оччоно копирайтер курдук үлэлээбитин. Ол алта ый 6 ый устата бэйэм бэҕэнэн һырыттым. Бэйэм бэйэбинэн, аха. Сөп. Онтон библиотекаҕа? Онтон соһуччу баҕайы студеннаабыт, бииргэ студеннаабыт кыыһым Хуруйбута Нина, билигин бииргэ үлэлиибит. Уонна библиотекаҕа миэстэ таҕыста үлэлии кэлэҕин дуо диэбитэ. Ону ол иннинэ учууталлаан бүтэн бараммын эмиэ аҕыйах ый Хунтарга эмиэ библиотекаҕа киирэ сылдьыбытым эһэ. Ээ, боруобалаан көрдөҕүн Боруобалаан, амсайан көрөн баран, үчүгэй баай эбит диэн түмүккэ кэлэммин. Аха, онтон уже ити библиотекаҕа киирэн хаалбытым. Тутатына сөбүлэһэн, түгэни мүччэ туппакка киирдин үлэҕэ. Уонна киирэн баран туох ыарахаттары көрсүбүккүнүй? Баар этэ дуо? Наһаа элбэх ыыппыра баарыттан соһуйбутум. Библиотекаҕа? Аха. Аан бастаан киһи ханыыр бытта били библиотекардар кинигэ ааҕа олороллор диэн били ассоциация баар. Оннук баар дии. Тугу да улаханнык хамсаммакка наар кинигэ ааҕа-ааҕа олороллор диye. Аха. Ону оннук буолбатах эбит диэммин дэлби соһуйбутум. Аха. Уонна барыта сыыппыра. Мин сыыппыраны математиктар, экономистар, бухгалтердар эрэ темалара дии саныыр этим. Аха. Онтукайым оннук буолбатах эбит. Ол сыыпыралар туохха нааданы библиотека үлэтигэр? Онтон хас ааҕааччыбыт барыта. Хас ааҕааччы кэлэн барда, хас кинигэни уларыстылар, төҥүннэрдилэр, хас киһи тэрээһиммитигэр кытынна диэн барыта иһин биир отчет курдук оҥоһуллар эбит диэ. Сөп. Онтон эһиэхэ бу кинигэ ааҕыыта диэн туох туох туһалааҕы аҕаларый, туох суолталааҕый эйиэхэ уопсайын эн олоххор? Кинигэ ааҕыыта миэхэ туох диэххэ сөбүй? Киһини уоскутар, күннээҕи түбүктэн арый сынньатар, онуттан кинигэ киһини үөрэтэр буоллаҕа дии. Оннук. Ыйытыгым диэн бүтэһик ханнык кинигэни аахпыккыный уонна тоҕо ол кинигэни сүбэлиэн этэй? Бүтэһик аахпыт кинигэм Анатолий Некрасов «Сильная женщина» диэн кинигэтэ. Тоҕо ол кинигэни сүбэлиибиний диэ? Тоҕо диэтэргин бүтэһик кэмнэргэ хайдах эрэ бэйэбинэн да холоон көрдөххүнэн кыргыттар Дьахталлар хайдарын наһаа күүстээх буолан хаалбыт курдукпут. Э? Ол иһин буоллаҕынан ити Некрасов кинигэтэ ону үчүгэй баайдык барытын сааһылаан биэрэр. Аа, художественный буолбат. Ох. Нон-фикшн. Психологическай. Психологическай диэ. Ол төрүөтүн кини быһаарар диэ. Аха. Наһаа үчүгэйдик суруллубут онно. Саамай үс санаа, хатаммыт санаа өйгөр ханныгый ол кинигэттэн? Холобур, туох түмүккэ кэллин ити кинигэни ааҕан бараҥын? Кыыс син биир кыыс буолуохтаах эбит. Онтон холобур аһара мин барытын бэйэм кыайыам, мин барытын хотуом диэн инник позицияҕа аһара умсан киирэн хаалбыт буоллахха хайдах таххабытый онтон? Онтон Миэхэ атын дьон көмөтө наадата суох. Оннук буолааччы дии. Оннук буолар аһаа, ну ити төрүкү сыыһа эбит. Аһаа. Аһаа. Тоҕо диэтэргин, ото кыыс айылҕатынан даҕаны нарын намчы буолуохтаах буоллаҕа диэбит да. Аһаа. Аһаа. Ону биһиги буолана хайдах эрэ атын диэки салайан хаалабыт эбит. Ону ти Некрасов кинигэтигэр үчүгэй байтык ону быһааран биэрэр. Кини буоллаҕынан онно маннык диэн суруйар муораҕа тиийбит. Ол онно буоллаҕынан ыал эбээтэ кини оҕото уонна оҕотун оҕото баар уол оҕо. Аха. Ол ону олор холобурдарыгар кини үчүгэй байтык көрдөрөр. Дьон олоҕун холобуругар кини кэпсээн ырытан көрдөрөр диэ. Аха. Кинилэр сыыһаларын халтыларын деген. Оннук бытатын атын киһи тугар диэххэ сөбүй? Поведениетынан да, хамсаныытынан деген киһи быдан өйдүүр дии. Оннук. Холобур баар буоллаҕына, бу чопчу холобур баар буоллаҕына киһи үчүгэйдик ылынар дии. Аха, быдан өйдөнүмтүө буолар курдук. Аха. Онтон саха суруйааччылартан ханнык кинигэни аахпыккыный, ханнык кэпсээни, сэһэни уонна ол эйиэхэ хайдах көмөлөспүтэй, туһалаабытай? Бүтэһигин сахалыына, сахалыыга Сардаана диэн эдэр суруйааччы баар дии. Сардаана? Аха. Ол кини күтүөт хомолтото диэн наһаа үчүгэй айымньылаах. Аха. Тоҕо күтүөт хомолтото диэн ааттааҕый? Эр киһи туһунан. Аха. Кини буоллаҕынан улахан тапталынан кэргэн ылбыт, онтон бүтэһигэр кэргэн өлөн хаалбыт. Оо. Аха, оҕолорун кытта бэйэтэ эрэ хаалан хаалар. Уонна дьэ ол мучумаанын, отон мучумаан диэн буолбатах буоллаҕа дии. Туох диэххэ сөбүй? Олох ыарахаттарын, аха, олох ыарахаттарын аһардарын, ааһарын туһунан диэ. Үксүн оттон ийэ соҕотох хаалбытын туһунан буолааччы дии. Онтон ити кинигэ кырдьык аҕа соҕотох оҕолорун кытта хаалбыта туох оҕус дии, сонун соҕус дии литератураҕа. Билиҥҥи үйэниин көрдөрбөт. Арыы кэнники соҕус ити тоҕуһунус тоҕуһунус сыллар игин диэки. Даже эрдэ соҕус кэм быһылаах. Ээ, сөп-сөп. Салгыы ыйытыгым диэн эйиэхэ культура, уопсайынан культура диэн тугуй? Эн өйдөбүлгэр. Культура диэн киһи иһигэр баар буоллаҕа дии. Аха. Оттон библиотекарь киһи быһыытынан туох диэхпиний, кинигэни ааҕыахтаах. Аха. Оттон төһө даҕаны инник наһаа избитэй буолбутун иһин һэ, иһин биир баар суол буоллаҕа дии да. Оннук. Аха. Кинигэ ааҕар киһи, бэйэтин сайыннарар киһи, дьоҥҥо харыстабыллаахтык сыһыаннаһар, ол буолар буолла дии культурнай киһи диэн. Оннук. Мин дьоҥҥо харыстабыллаахтык сыһыаннаһар диэтиҥ дии. Мин ухааспын ханаан кэллим. Кинигэни барыта кыраттан саҕаланар дии. Инник культура диэн. Библиотекарым тыллара мин өйбөр хатанан хаалбыттара. Холобур, кинигэни эн убаастаан сыһыаннаһыахтааххын. Харыстаан, бүөбэйдээн, холобур, кирдээх илиилээх хаһан даҕаны кинигэни тыыппаппын мин, арыйбаппын. Ол курдук кыра үөрүйэхтэртэн ити оҕоҕо оҕо сааһыгар сырыттаҕына барыта онтон саҕаланар буоллаа дии. Кыып-кыратык били уу үүнээйигэ уу кутабыппатта ол курдук. Сөп. Оттон культурнай культура диэн уопсайынан туохха нааданый, культурнай киһи диэн хайдаҕый диэн ити инник тула ыйытыыбын бэлэмнээбитим. Ону өссө тугу эмит эбэрдээххин дуу? Ото те биһини тулалыыр культура чэ туох диэххэ сөбүй культураҕа туох киирэрий дии холобура чэ памятниктар да буоллун да музейдар игин ити барыта биһиэхэ ааспыт олохпутун көрдөрөр уонна биһини сайыннарар буоллахтара дии аха ол онно ити кинигэ эмиэ киирсэр дии саныыбын Хайаан да ааҕыы кинигэ киирсэр буоллаа дии. Биһиэхэ истээччилэрбититтэн сурук кэлбит. Айна диэн истээччибит бу 3D библиотека үлэһиттэригэр эҕэрдэ. Хам-тум охсуллан ааһабын. Наһаа үчүгэй маастар-кылаастары ыыталлар, өссө фотосессия да оҥороллор. Махтал үлэлэригэр өссө элбэх ситиһиини, элбэх саҥаны диэбит. Бу мастер-класстар, фотосессия өссө оҥорор эбиккит дуо библиотекаҕа? Аха. Ол аата хайдах фотосессия? Фотосессия диэн отун биһиги фотограф ыҥырабыт. Аа, библиотекаҕа фотограф ыҥыраҕыт дии. Аһаа. Аһаа. Биир доҕордоохпут фотограф Ээ, киһи. Аһаа. бэҕэ чугас киһигит Аһаа. прикрепленный курдук да. Аһаа, ол кинини ыҥырабыт, ону кини кэлэн наһаа үчүгэйдик хаартыскаҕа түһэртэлээн барар. Маннык за символическую плату. Ээ, ону эрдэттэн эмиэ суруттаран баран оччоҕуна тиийэн хаартыскаҕа түһүөххэ сөп. Отон ол фотографка түһүөххүтүн баҕарар буоллаххытына наһаа оттон биһиэхэ эмиэ эрийэҕит. Биһини эмиэ тахсаҕыт. Оччо биһи ол кинини кытта кэпсэтэбит. Ээ, Урсанын кинигэлэри кытта хаартыска наһаа үчүгдүк көстөр дии. Үчүгэй баайы. Били ситим интернет ситимҥэ бэйэлэрэ аккауннаах страница блогтарын сайыннарар дьоҥҥо бассар баайа эбит дии өҥө ити фотосессия диэн библиотекаҕа кинигэ аттыгар хаартыска сатаммыт хаартыскалар олус үчүгэй кырдьык киһи хараҕар өйгө хатанар дии сөп өссө сурук туттубут ол курдук ыйытык тус бэйэҕиттэн ыйытык кэлбит оҕону аахтарарга туох ньымалааххыный диэн ыйыппыттар Ото кыра эрдэҕиттэн били остуоруйа кэпсээһинтэн хаҕаланар. Истэр, аан бастаан истэр Аан оҕо бастаан кыра истэр, сылдьан. аһаа. Утуйуон иннинэ хайаан даҕаны биирдии кинигэ, биирдии остуоруйа. Аһа, уонна бэйэм эмиэ оҕолоохпун, түөрт саастаах. Ону үлэбиттэн, библиотекаттан кинигэ уларсан аҕаллахпынан киниэхэ били хайдах эрэ туох диэххэ сөбүй? Событие чануччалыы Үөрүүлээх түгэн. Аһаа. Ону онтукатын олох Кэтэһэн. Аһаа, олох маны үчүгэй баайтык көрдөрөбүн һэ. Сашенька, мин эйиэхэ библиотекаттан тугу аҕаллым диэбит курдук. Ону кини хараасы хараҕа уоттана түһэр, уонна дьэ ол биирдиилээн-биирдиилээн кинигэ хостоон таһаарабын. Билигин үчүгэй диэн араас дьэрэкээн ойуулаах кинигэлэр бааллар дии оҕолорго аналлаах. Аһаа. Ол онон даҕаны киһи албыннаан сайыннарыан сөп. Уонна туох диэн этиэхпин баҕарабын. Сорох төрөппүттэр били этэллэр дии, мин оҕом комиксы ааҕыан баҕарбаппын, мин Пушкины ааҕыан баҕарабын игин диэбит курдук. Ону кыра сааһыттан Пушкины ааҕаллар да. Аһаа, ону һин биир оҕо интэриэһин өйдөөн, кини тугу ааҕыан баҕарарын киниэхэ утары бараҥҥыт, Аһаа, комикстаахтан өттөн. Онтон сыыйа-баайы атыны киллэрэн иһиэххит буоллаҕа дии. Аһаа. Ити бастакы хардыыларыгар олус үчүгэй буолуо дии. Биир онно кыра суруктаах буоллаа дии. Онтон дьэ үөрэнэн, үөрэнэн кэм хаадьы классикаҕа көһүөн сөп буоллаҕа дии. Оннук. Сөп. Уонна бүтэһигэр билигин кэпсэтиибит түмүктэнэн эрэр. Сахалыы Виктория истээччилэригэр эн баҕа санаан. Мин баҕа санаам диэ. Оттон библиотекарь киһи быһыытынан туох диэхпиний? Кинигэтэ ааҕын, куорат библиотекаларыгар сылдьын, ити марын кэпсэппиппит курдук араас босхо мастер-класстар иһин барыта буолаллар. Уонна стереотибы тохтотуоххайын библиотекардар, пучоктаах, хаастаах дьоннор буолан бүппүппүт. Аха, онон атаххытын библиотекаҕа илдьэ үөрэтин. Эһиги мастер-класстаргытын ити үлэҕитин туһунан ханна көрүөххэ сөбүй? Холобур, истээччибит сөбүлээтэ, интэриэһиргээтэ уонна эһиэхэ тиийэн баҕарда. ВКонтакте или Телеграмҥа. Ага, 3D диэн суруйдаххытынан онно үчүгэй баттахан кэлэбит. Э, сөп. Онтон сайт диэн бар ду? Сайт бар, аха. Омуктуу суруйдаххынан S, Саша сыта, BS доллар точка ЕКТ диэҥҥэ. Ол онно куорат бүтүн филиалларын тэрээһиннэрэ барыта онно баар. Ээ, диэ. Сөп. Елена улахан махтал биһиэхэ сахалыы Викторияҕа ыҥырыылаах ыалдьыт буолан кэлбиккэр, биһи сарсыардабытын киэргэппиккэр уонна биһистээччилэрбит бэйэлэригэр туох эрэ туһаны ыллылар диэн эрэнэбит уонна аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.